Nos a para awe na Rincon, pero e comienzo di e parti di Cruyff na Boneiru. So, mañana manera bo a bisa Cruyff ta su fundacion ta cumpli 25 aña di existencia. Na a lant'é na 8 di februari 1987. Pero mi papia di Boneiru rato cu na aña 2006 tabata un placer e periodo ey con e tur e evenementonan ke cuminsa na Boneiru cu e prome Cruyff Court na Tera Cora. Anto nos tabata tin e grato honor e momento ey ami como persona di por tabata hunto cu Cruyff en persoon y tambe nos Majestad Reina Beatrix pa a duna inicio na e prome Cruyff Court na Boneiru. Desey tabata na aña 2006. Anto ya, el a sigui ku tur evenemento. Boneiru ta tin uno so. Awe nos tin esun awe na Rincon kaminda nos ta para aki i ku plaser mi ta awe trobe para komo un di esunnan ku tabata ta na komienso i awe den kombinashon ei pa mañana nos selebrá su 25 aña di eksistensia di e fundashon. Anto mi por bisa ku un par di siman ariba ei mi a papia ku nos hefe Terence, mi di ku Terence te bai sosodé algu. Terence di ku mi, Chio, kiko? Mi di kuné en konekshon ku selebrashon di Cruyff Foundation. Anto el a puntra mi, Chio, kiko nos por hasi? Mi di kuné hopi nos por hasi. Anto ainana el a bisa mi dal bai numa, nos a settle op di parti hende bon, nos sobrá koleganan ku mañan nos lo tin un bunita programa hinká akinan na Rincon, kaminda ku kuminsando for e kuatorchi tardi. Nos lo bai tin e parti di Treimerdia, ku ta e NSO-nan, ku lo tin e parti di rekreashon, deporte huntu. Ya, na hulandes nan ta usa sport en beweging, pero mi ta preferá di bis'é na papiamentu manera ke ta. I despues e lo sigui ku e programa di e hóbennan di Rincon ku ta den e programa di Alleen Jij Bepaalt, ku ta hóbennan di Rincon mes di bario ku lo hasi uso mañana tardi despues di e NSO. Anto sigui pa e parti di e damesnan, muchu muhé di Rincon i algun muchu muhé di Playa ku lo bini pa nan forma dos tim ku nan lo hunga tambe den e programa. Anto pa nos bai ku e parti ofisial, despues bai ser'é ku e dos orguyonan di Rincon ku ta Real Rincon i Vespo.